الرحمن الرحيم. Дела шен дуьхьа Дала мукъалахь, Дала пайхамар яаш болуш вай дин лугур. ЛадогӀчо ладогӀар меттиг вай, шу вай дер Дела. Делера салам-салават хилда цунна. Дела элчанна, Мухьаммад пайхамар вина. Цул тӀаьхьа цуьнан доьзалшна, цуьнан асхьабашна вина. Дела элчанна вай ислам гӀовсто, Ӏовдин гӀовсто йина вай. Дела элчанна дуьхьа бохуш болу эвлаяашна, шайхашна, тӀарикъаташна. Дела шен дуьхьа цара массарна а вина. Дела элчанна Ӏовдин милий карор. Оцу вешан бусалба вешин Мусан вина, Адам вина, Ӏийсан вина, асхьабан вина, Ӏабдуллин вина, Шайх Ахьмадан вина, Уайсан вина вай, Делан ша Абдулла вина вай, Канчин вина вай. Дела шен дуьхьа Муса дуьнен чу эгӀаре бахана. Дегахьара, ненахьара, хассатан кхеран эр тӀаккха вина. Вешан массеран устазийн дайшна, наношна, доьзалшна цӀенах вина вай. Да махкахь долчу, кху махкахь долчу бусалба нехан кхинех вина. ДогӀаза байначу нахана вина вай. Мела кхайкхина тӀаьхьа йоцуш болчу нахана вина вай. Вай санна хӀара зуькарш деш Далла дуьхьал ван веза вина вай. Кху юьртачуьра керла беллачу нахана а, зударшна а вина вай. Вешан массеран лагъйош болчу дайшна, наношна а вина вай. Везан Дела, воккха Дела, ахь меттахӀотта вай. МеттахӀоьттина кхочуш къобал бан, цунах мел бан, и мел Мусага, церан синош дӀакхача. Везан Дела, воккха Дела, царна а гечде ахь. Везан Дела, воккха Дела, тхуна а гечде ахь. Везан Дела, воккха Дела, Мухьаммад пайхамарна хӀара болх бан, хӀара зуькарш дан тхуна могушалла а ло, иман а ло, рицкъа а ло, вовшийн дезар а ло, я Рабби. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. آمين. Ӏарби вистхир вай, таппа цӀа ладогӀалаш, Иван, Нурид, Ӏусман, Шелахой. И веза волу Дела, Дела элча, массо а эвлаяъ реза хилва. Амин. Валлахь, биллахь, таллахь, Деле бахьа долуш Дала тховса шоьца рашват ян. Шоьца рашват ян даьхни хир ма дац. Сийлахь АллахӀ волчу Дала хӀара болх дӀакхехьа могушалла а лойла шуна, хьуьнар а лойла шуна, кхетам а лойла шуна. Сийлахь АллахӀ волчу Дела, тхо санна Дела реза. Ваша Исмаил, чохь зуькар ду бахара. Ган мела кхайкхош бахара. Йодон ган дега юкъе кхин цхьа хьанех цкъа а элира бахара. Ӏовдин Ӏелас элира бахара. Иза Ӏела ю кхин вай. Бахара. Я, я, я. Оцу Ӏела. Я, Ӏовдин Ӏела. Оцу Ӏелин шен Ӏелана яара аьлла кхин дас. Важа эккха чӀогӀа луухура аьлла. Оцу Ӏовдин Ӏелас элира бахара. Хьай нах кхай элира бахара. Аша яккхарх лур бац, бан ца беза. Аша виццар вицвийр вац, бан беза. Вац, вита къача шайна бахара. ТӀаккха хӀунда аьлча, цуьнан шен болх бан яр дӀахьуш мела. Дала гечдойла. ХӀинца массара ладогӀал. Кхана тахана санна маьркӀажа ламаз а дина, кхуза хьадогӀур ду. Оцу Къункъе Ӏимран олуш ву эцу Кулистера, цуьнан йиша елла Тамара боху. А, баркъ. Уьш ша учитель Нажмудди аьлла тӀекхача аьттонаш чу ма вирзина, хьалха шо ду. А, Мушар волччохь. Кхана и дӀайолае шу, Делан диша, и меттиг гӀийла меттиг ю шуна. Кхана белхан де дуй хаьа, балахь буй хаьа, яллаг бӀаьсте юй хаьа, ну Делан дуьхьа вай кхана дӀайуллур ю. ХӀара тешнара цо кадам доӀа делла ахь, и тайпана куди некъа йо Хьасанера ю иза. ДоӀа делла. Амин. فاتحة. Хьасан, Дала гечдойла, Дала декъал йойла. ХӀинца сийсара дуьйна оцу чу бо бу.